Hello and welcome. This is Mutbadil Nazir hosting this 19th session of the Shared Pen Official, a unique platform that embellishes the new writers and provides them with an opportunity to draw out their best. A platform where different trending issues of the emerging world are discussed with experts, with scholars, and with the virtuous club of the society. One of the major issues that is trending in today's world among such is poverty and illiteracy, where different writers, different poets, different philosophers, in fact, different intellectual galaxies have delivered their magnum opuses on the very by subject. The admin of Shared Pen Official also felt a necessity. They also had a concern that a session should be held on the very much subject. And Alhamdulillah, with the grace of Almighty Allah, that dream is about to get a blistering interpretation today. The person whom we have invited to talk on the very much subject is one of the gems of our valley, the manager of Fuller Publishing House, and one of the most influential thinkers of our valley. The person is also a regular columnist at the Daily Kashmir Uzma. So let us talk to our esteemed guest. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. So it is an honor to host your highness, and we are very much grateful that you blessed us with such a venerated presence, sir. Thanks a lot. सर जैसा कि हम देखते हैं दुनिया में हर एक कामयाब इंसान के पीछे एक दुख भरी एक स्ट्रगल भरी जिंदगी होती है सर. वो स्ट्रगल बड़ी हार्श होती है, बड़ी ही रिग्रेस होती है सर, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें प्रेरणा होती है, उसमें इंस्पिरेशन होती है. आपकी लाइफ भी ऐसी हुई होगी सर. प्लीज शेयर अस द साइनअप्स ऑफ योर करियर so that our viewers may get an inspirational note. Please, sir. बिल्कुल. एक्चुअली मेरा नाम मलिक शाहिद है. मैं एक बैकवर्ड क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ. Actually, my journey started from, after, I was an average student and still I'm an average student. And after I passed the 10th class examination, after that, I met certain scholars of the valley, and they, actually I went there, to actually share the experience and to get the experience from them. Yes, sir. And I met one of the most influential person, through social media, namely S.M. Pirzada. He's a prominent writer, and he was a regular writer in the Kashmir Uzma, as well as in the daily, in the weekly journal, Moomin. And after that, when I met him, he suggested me to to deal with the writings. And after that, I started to write for the Moomin, and as well as for the Payam, for the monthly magazine Payam. And after that, my, actually the real career started, and I started to, meet certain, prominent and influential persons of the valley. And they, actually, they suggested me, and they guided me, with their best. And after that, today I am the manager of the Fuller Publishing House, due to these struggles, which I done in these certain years. MashaAllah, Barakallah. And we pray to Almighty Allah for your blessed passage ahead, sir. Thanks. Sir, जैसा कि आज टॉपिक एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से चूज किया गया है, पॉवर्टी एंड इलिटरेसी. सर जब भी हम पॉवर्टी की बात करते हैं, उसके साथ साथ हम इलिटरेसी की बात करते हैं. किसी माशरे की जो है उसकी इकोनॉमिक सूरत हाल, उसके जो है इकोनॉमिक सिनारियो को जब हम नजर में रखते हैं, उसके साथ साथ हम देखते हैं कि उस माशरे का, उस सोसाइटी का एजुकेशन सिस्टम कैसा है सर. बिल्कुल. Sir, are they interrelated with each other? Yes, I think, after I scrutinized this fact, the poverty and the illiteracy,
And I think this is the basic issue, and this is the crux of the issue that many of the countries, majority of the countries in the current scenario are backward Yes, due sir. to these kind of facts. And these issues are interrelated. Definitely, they are interrelated. After I scrutinized these two issues, they are really they are interconnected. And where there is Yes, a sir. poverty, there is definitely an illiteracy prevailing. So do you in feel our that the country. lack of awareness among the penary structured people is one of the reasons of their illiteracy? I think, Lack of awareness among the penary structured people. yes, I think from my perspective, we should look from the grassroots level. What Yes, sir. actually this poverty, what actually this concept is. Where there is the poverty, I think the people don't get the time to think about any other things rather than to meet Exactly. their basic needs, to Basic meet needs. their actually essential services, to get the essential services. So we need to cope up with the poverty first, and after that literacy and education is bound to come in that particular value. So I think poverty is a grassroots level, and I think we should eradicate this issue, and after that we will be educated automatically. And it is from my perspective this thing. थैंक यू सर. सो जैसा कि हम देखते हैं जो है गरीबी को मिटिगेट करने के लिए या इलिटरेसी को मिटिगेट करने के लिए सूबाई लेवल पे या जो है कौमी या बैनुल अक़वामी लेवल्स पे जो है आए दिन हम देखते हैं नए नए प्रोसीजर्स नए नए लॉज बनते रहते हैं सर. बिल्कुल उसी की एक अहम कड़ी है सर आर्टिकल 21A. ठीक. हमारे कॉन्स्टिट्यूशन हमारे मुल्क हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 21A सर. उसी के तहत एक तारीखी एक्ट वजूद में आया जिसको हम राइट टू एजुकेशन एक्ट के नाम से जानते हैं सर. Sir, has it been able to uplift the people educationally? Has it been able to develop the people educationally? This act. I think to a certain level, it is successful, I think, because looking at the countries, looking at the developing countries, looking at the developed African countries, they were not Sir. able to get out of this stress and this disaster. But I think there are certain countries like China. Yes, sir. Sorry for who are very actually who are very successful to eradicate this issue. But Yes, sir. in the countries like in the Asian countries like Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Bhutan, and India, they are they have not been successful to the large extent, but to the certain extent they have been successful. Looking at the prevailing situations, looking at the other countries rather than Kashmir. First of all, we'll talk about the UP. We'll talk about actually Andhra Pradesh, etc. They were not successful to get out of this issue. But looking at the Kashmir, we have our own resources, we have our own talent, and we have our own land. That is why it doesn't seem in Kashmir that here is a lot of the poverty. But looking at the other countries and looking at the other states, I think they were not successful. They have not been successful in eradicating the issue. When we talk about education, Yes. when we talk about education, has this act been successful in eradicating? Yes. You are talking about education. Yes, sir. If we talk about the education, looking at the percentage, they have not been successful to the great extent. But as I already talked about, to certain extent, they have been successful. Thank you, sir. Sir, how does illiteracy affect the emotional and psychological exposure of a child? Yes, it is a basic issue, and I think it affects us to the great extent because it gives rise to the child labor. After I think after the child don't get an education, I think after the child don't get after the younger generation don't get education. First of all, they don't get the basic essential services, and they are forced to go for the labor, and they are forced to they are forced to do the work
for the daily wages, to meet the needs, to meet the demands of the family. And after that, it affects them, psychologically, and it affects them, physically. And after that, the basic, not only the basic essential services, but the sanitation, they don't get the sanitation, and malnutrition, etc. They affect to the large extent. And I think more importantly, they don't get the health facilities. And after that, I think the children, more important, the children, the older people, get affected to the very large extent. So next question, it is more an emotion, less a question, sir. Yes, sir. When you talk about Muslims around the globe, मुसलमान वो जिनके नबी को पहले ही कहा गया सर इकरा। सर जब हम आजकल के दौर की बात करते हैं, मुझे अल्लामा इकबाल की एक नज़म याद आती है सर, खिताब बजवान इस्लाम। बिल्कुल। ये पूरी की पूरी नज़म जो है सर, ये इनकलाबी नज़म है। इसमें से कुछ अशार का इंतखाब करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है सर, लेकिन अल्लामा इकबाल इस नज़म में कहते हैं सर, गंवा दी हमने जो असलाफ से मीरास पाई थी, सुरैया से जमीन पर आसमां ने हमको दे मारा, मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की, जो देखे उनको यूरोप में तो दिल होता है सिपारा। Sir, has illiteracy and poverty the legacy of Muslims in the subcontinent in the contemporary times? मैंने आपको पहले ही कहा सर, इसको आप एक क्वेश्चन की नजर से ना देखें, इसको इमोशन की नजर से आप देखें। First of all, it is absolutely an emotion, and I think I have read Islamic history. I think actually, first of all, the Quran, in the Quran, Allah Ta'ala says, "Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." So first word that Islam has mentioned, that is to read. Quran has mentioned, Allah has mentioned to read. So जब हम देखते हैं, मतलब इस्लामिक गोल्डन एज इसको कहते हैं, जिसके बारे में अल्लामा इकबाल हमसे मुखातिब है, ठीक है, इसको इस्लामिक गोल्डन एज के नाम से पुकारा जाता है। मुसलमान बहुत ज्यादा उरूज पर थे, पहल जब गुर्बत बहुत ज्यादा थी, मुसलमान इंसानियत बहुत ज्यादा गरीब थी, तबाही के धाने पर खड़ा थी इंसानियत। तो आफ्टर दैट, after Muhammad sallallahu alaihi wasallam came on the face of this earth, after that, everything, every evil thing, got eliminated from this world, and they more importantly focused on this education. इसी का समरा है कि खुलफाए राशिदीन पैदा हो जाते हैं, वो दुनिया को तब्दील करते हैं, ठीक है। खुलफाए राशिदीन के बाद उमर बिन अब्दुल अजीज भी आते हैं, वो भी दुनिया को तब्दील करते हैं अपनी मतलब हुकूमत से, वो इंसाफ फराहम करते हैं लोगों में। उस वक्त एक चिड़िया भी मतलब भूख नहीं मर सकती थी। इसके बाद आता है दौर इस्लामिक गोल्डन एज, हारून रशीद का दौर आता है, मामून रशीद का दौर आता है। ये क्या करते हैं, ये लोग साइंस के इदारे खुलाते हैं। उस वक्त 10th सेंचुरी 11th सेंचुरी में साइंस के इदारे खुलाते हैं। दमश्क में आज देखिए मतलब वहाँ का हाल क्या है। हम बात करते हैं ना गरीबी की, वहाँ देखिए मतलब इराक में आज देखिए कि बगदाद में मतलब कितनी मतलब तबाहियां मची। लेकिन उस वक्त बगदाद एक रिसर्च सेंटर था, साइंटिफिक रिसर्च सेंटर, ठीक है। और वहाँ पे जब मुसलमान आते हैं, जब मुसलमान हारून रशीद मतलब एक इदारा खुलाता है, या मामून रशीद मतलब अहद अमवी उसको कहते हैं, तो उस वक्त मुसलमान बहुत ज्यादा उरूज पर थे। अल बैरूनी जैसे साइंसदान निकलता है, फादर ऑफ केमिस्ट्री जाबिर बिन हय्यान निकलता है, ठीक है। इब्न फरनास जिसने एरोप्लेन का कांसेप्ट दिया, इट वाज so मतलब looking at that era, looking at that age, I think Muslims were not मतलब down to earth, they were at an ultimate and extreme level. Exactly. So, but I am talking about the contemporary times, sir. I will come to this point. So अल्लामा इकबाल वही कहता है कि गंवा दी हमने
اسلاف سے جو میراث پائی تھی سوریا سے زمین پر آسمان نے ہم کو دے مارا. سو مطلب اٹ از آور فالٹ, اٹ از آور فالٹ. جب مسلمان اس وقت اتنے عروج پر تھے, ہم نے اچیومنٹس ایسے مطلب کہ اس وقت 5 لاکھ کتابیں مسلمانوں کے پاس موجود تھی, 5 لاکھ کتابیں جو ہاتھ سے لکھی ہوئی تھی. آج کشمیر یونیورسٹی میں اگر دیکھیں 5 لاکھ کتابیں وہاں پہ موجود نہیں ہے ڈسپائٹ such a great printing technology. So look at the difference. What is the fault? مطلب آج دیکھیے کہ مطلب غیر مسلموں کے پاس کتنی یونیورسٹیاں ہیں. ہم 58 مسلمان ممالک ہیں, پھر بھی ہم اتحاد قائم نہیں کر پاتے. We are not united. So how can we establish the research centers? آج ISRO ہے ہندوستان میں, مجھے دکھائے کہ کہاں پہ کس مسلمان ملک میں کوئی سائنٹیفک مطلب ادارہ ہے. آج دیکھیے کہ نیسا کتنی زیادہ اچیومنٹ کرتے ہیں, وہ مارس پہ پہنچ جاتے ہیں, تو مسلمان ہم آپس میں لڑتے ہیں, ہم آپس میں مطلب منافرت قائم کرتے ہیں. We create the divisions. So matlab if we look at the Arab countries and after that we look at Iran, we look at Iraq, سارے ممالک آپس میں مطلب لڑتے ہیں. لڑواتا کون ہے؟ ہمیں اس کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے, ہمیں خود کی طرف دیکھنا چاہیے کہ ہم کتنے تعداد میں موجود ہیں. مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمیں مطلب کتنے وسائل فراہم کیے, پھر بھی ہم مطلب اتحاد قائم نہیں کر پاتے. اور اس کے بعد کیا ہم ایجوکیشن پہ دھیان دے سکتے جب ہم آپس میں لڑیں گے؟ سو مطلب ہم نے ان اسلاف کا میراث جو ہے وہ بلا دیا, تو آج ہم مطلب اس تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں. ایسے سٹیپس کیا لیے جائیں جس سے جو ہے پھر بھی مسلم دنیا پھر سے ایک بار پھر علم کا چراغ بن جائے سر؟ بالکل, ان سمپل ورڈز اللہ تعالیٰ, ان سمپل ورڈز اللہ تعالیٰ نے خود مطلب آنسر دیا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقہ میں نہ پڑو. اگر ہم اتحاد قائم کریں گے, سائنٹیفک ادارے قائم کریں گے, پورٹی کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے کچھ سٹیپس اٹھائیں گے. مطلب مسلمان ممالک میں وہ کرپشن زیادہ ہے, کرپشن کو مٹانے کے لیے مطلب ہم آگے آئے, اور یہ مجموعی طور پر ہم عام مسلمانوں پر بھی فرض عائد ہوتا ہے کہ مطلب یہ لوگ ان لیڈر کو چنیں, کیونکہ جو یہ ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے مطلب صلاحیت رکھتے ہو. کیونکہ یہاں پہ مطلب جو بھی مسلم ممالک ہے وہاں پہ کوئی ایجوکیٹڈ لیڈر ہم نہیں چنتے. دیٹ از وائی دا کیسز کے وہ کرپٹ ہوتے ہیں اور وہ مطلب ملک کو تباہی کے دہانے پر لاتے ہیں. ہمیں پہلے اتحاد بالکل ایگزیکٹلی سر, جیسا کہ آپ نے کہا کہ بین الاقوامی سطح پر جو ہے 58 اسٹیٹس کے درمیان جو مسلم اسٹیٹس کے درمیان اتحاد قائم نہیں ہے سر. بالکل سر, ہم مانتے ہیں, لیکن پرسنل لیول پہ جو ہے ہم کیا ایک ایسے اقدام کر سکتے ہیں جس سے جو ہے یہ میننس, یہ پاورٹی یا الٹریسی کی جو یہ میننس ہے یہ دور ہو جائے, اس کو ہم ایریڈیکیٹ کر پائیں؟ As it is a good question. As we youth living in the valley, we are trying to, you are trying somehow to get out of this menace. We are in certain level trying to get out of this menace. We should, establish the non-government organizations only for the purpose of this thing, to educate the poor. We should actually identify these kind of ideas. There are certain reasons کہ مطلب یہاں پہ بہت سارے غریب لوگ بستے ہیں کشمیر میں, مطلب ٹرائبل ایریاز میں غریب لوگ بستے ہیں, یا ہمارے آس پاس بھی غریب لوگ بستے ہیں. We exclude them from the society, and that is a big problem. The caste system is the big example in front of us. We exclude them from our society. We don't give them, we don't provide them the basic essential services. Actually we get the electricity, we get the safe drinking water, we get the basic health services, and we get the good education from the private schools, etc. But we should think of them also. We should identify them, we should bring them in front of the society. We should boost their talent in the form of we should ہم ان کو مطلب پرائیویٹ اسکول میں داخلہ کرواتے,
نان گورنمنٹ آرگنائزیشنس کی طرف سے تھرو, یا لوکل لیول پہ کوئی کمیونٹی ہوتی ہے, یا لوکل لیول پہ یا ڈسٹرکٹ لیول پہ یا باقی اسٹیٹ لیول پہ ہوتے ہیں این جی اوز, اور وی شوڈ آئیڈینٹیفائی them and we should give them the basic essential services. اگر وہ یہ ڈیمانڈ مطلب میٹ کریں گے, after that they can be educated. اس کے بعد وہ ایجوکیشن مطلب حاصل کر سکتے ہیں, اس کے بعد وہ اس پرابلم سے آؤٹ آ سکتے ہیں. سب سے فرسٹ پرائرٹی ہمیں یہ دینی چاہیے کہ بیسک ایسنشیل سروسز we should meet, and after that every problem will be eradicated. تھینک یو سر. سر وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے ہم اس سیشن کو جو ہے کلمنیٹ کریں گے, لیکن کلمنیٹ کرنے سے پہلے آپ ہمارے ویورز تک کیا پیغام دینا چاہتے ہیں وہ آپ دیجیے سر. میں صرف ایک ہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جہاں بھی جس بھی حالت میں ہو, فرسٹ آف آل ٹرائی ٹو بی ایجوکیٹڈ. ایجوکیشن مطلب اسکول تک محدود نہ رکھیے گا. ایجوکیشن ایک انسان ایجوکیشن گھر میں بھی حاصل کر سکتا ہے. پہلے ایک انسان کو گھر میں اپنے آپ کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے, اپنی فیملیز کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے. جب ایک انسان مطلب میں تھوڑا سا مطلب ایک ایڈیشن میں ایک پوائنٹ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ ایک ہوتا ہے کہ سیکنڈری پاورٹی. سیکنڈری پاورٹی میں یہ ہوتا ہے کہ مطلب ایک انسان افورڈ کر سکتا ہے پاورٹی, افورڈ کر سکتا ہے مطلب بیسک نیڈس, بٹ یہ ان چیزوں کو صرف کرتا ہے کسی دوسری کام میں, مطلب ڈرگ ایڈکشن ایٹسٹرا, الکوہل میں, شراب میں, جوا میں ایٹسٹرا. ایک انسان کو پہلے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ مطلب اگر یہ ڈیمانڈس پوری کر سکتا ہے, سب سے پہلے ایجوکیٹ کرنا چاہیے فیملیز کو, فرام دا لوکل لیولز, فرام دا گراس روٹ لیولز, وی شوڈ ایجوکیٹ آور سیلوز. جب ایجوکیشن ہوگی تو سب کچھ ختم ہوگا انشاءاللہ. Thank you, sir. With this, we are culminating today's session. We are very much grateful that you blessed us with such a prestigious presence, sir, despite your own busy schedule. Thank you. Thank you all. Assalamu alaikum.